Koilanpur Watheklongni lukurok bolong bisingni mayung kwthwng akarmani bagwi kami amchaio habwi kamini lukurokni rubber buphang subai kwlang phaimani nugwi kami amchaini burchuk burarok belai kheno kirilaijak mayung kwthwng phaima bai. O mayung kwthwng phaimano forest bedekni naimwthangrokno sahorma bo forest bedekni naimwthangrok phaiwi nainani kok ya tei se utijakmani mangpili kwchai phaikha. Nai naidi norok chini koktwmao tamo tamo saka kami amchaini lukurok. Teibo saka forest bodokni bedekni lukurok je bolong bisingni mayung kwthwng phaikhe o mayung kwthwngno kami amchaini lukurok kunu khaimang glak hwnwi. Kami amchaini lukurok uanalaijak tabuk o mayung kwthwng phaikhe bo jagao thangwi safety mannai, haikhe ba kami amchaini lukurokno sabo safety ri phainai hwnwi belai kheno uanalaijak, kha khamlaijak kami amchaini lukurok. Nai naidi norok chini mang. O mayungni bagwi hambai norok khobor thumnai channel no. Forester rok nono oro je mayung khoti khai phaimani kunu phai de nai phaikha bomtwi? Phai, phai nai phaiya. Phai nai phaiya. Ulta se hwnwi kwlang thango. Ulta chwngno hwnwi kwlang thango. Norok chini nok khoti khai manglak. Norok bolong holongo thang manglak. Susti khe toni. Akon ta se maini susti toni hinwi thanglai borok se ulta se nage hwnwi kwlang thango. Elo sri si making khai kwlang. Khe chwngno daily nogo thangsa tong khe chwng khe kosto ya diba daily kiri kor khe tonglainani. Nok mai bo twlang mai kwran soklai chajago. Nok sobai bo mairung twlang jago. Mayung bwtha chwngno bwthajak se dabi sa se maya pho wngnai pho. Gamo chwng takla tong sinai. Borok rok ya ble. Hwnkhe ang habani phagwi oro lama kwcharo tang chanai ba malai tongo. Cycle thuk thubigwi bwskang thap thap bachagwi chwng ang ma khargo oro parani borok kwrwi hwnkhe ang o dino thuk thwigwi. Hwnkhe ani nogo bo phaigwi thui tongma si nokbrago phaigwi bachagwi nok naikhlai tong phaigwi. Borokni mayung le thwikha hwnkha hwnkhe chwng rosi romjaknai borok thwimani hwnkhe borok dabi bo rwya. Oko dasa bo rwya chini amino oko chini bo oko no mayung no susto khe tonani nangnai hinwi sai kwlang swkang 29 tarik. Tangwi leng leng sa phainani. Horo bo ma thuya wngnani. Sarini bikal 4ta, 4:30, 4:15 rogo. Kwrwi kha gwja. Chini mayung no susto khe ma tonai norok bolong halongo ta thangdi, bolong halongo thangwi bwthakha hwnkhe nongni kunu dabi kwrwi hinwi sai kwlang thango borok adino. Lama botok LS khaiwi. O tabuk mayung bengjak. Hwnkhe borok nabo tamo kok wngkha. Baji thaisa rok thani rok baki rok hwnkhe baji. Borokni mayung thwikhe bono no muilo tongo, borok thwikhe muilo kwrwi. Hwnkhe borokni mayung no chopnani borok bebosta khaithwng, charwnani bebosta khaithwng. Chwngbo chini agi tongmani para o ma tongnai, nogo ma tongnai na bla. Mayung tongmani jaga borok bera rwi rwthwng, borok mayung no charwnani. Borokni forest department ni posu potongo ni sok paimani budget bosore bosor sima si kwrwi musuk sima. Borok no bongni posu no norwi twlang di bo hwnya ble, borok aro chobwi tongthung aro. Buini nogo akromon ta khai paithung, mai ta twlang phaithung, borok ta bwthak phaithung, nok bera ta swkak phaithung. Aswk se chwng naina ble. Borok le duty re forester ni bisingo. Rwya, rwya, duty suti rwya forester rok. Borok phaijak bo phaiya borok. Mayung bengai, mayung bengai ma thangta bwswk rok mani bono phone khai poito se nong arbo mayung bengai tong bwla hinwi sajak borok. Mayung bengai hinwi koi digi bengai ya. Khai pa se, ya bo se manwi rok. Baji khai khai tong bai yang na. Uttor para bo tongkha, dokhin para bo tongkha, yang purbo para bo tongkha. Koi jona ba mayung bengnai rok. Borok kuldama no bengo. Yang thake yang digi, yang thake digi. Salo, salo sapung sapung tangdi, twi di horo bo thuya tongdi. Hingke sal bwswk chwng haikhe tong manai hino. Borok rok thaya hingke. Jemon age, age dasi bro, bohai ni chwngno sagwi. O lukurok, o bongsorok. Chwng le chini upai twma wngsinai, o porta rok phaibai sidi hing hai bolo, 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 bolo khe thang khe. Ayo re, ayo re, ayo re, borok no sing khe, borok se ma sokre ni somoyo hing khe. Dosra won kogwi si, dasi kono. Aphro sa si borok phaka si kok te phoi hing khe. Hing khe chwng kok khe le, hing khe nirok no kok ya, chini order si. Hain se hwnjago, poster rok bai haikhe hwnjago. Khorok bwswk ni khoti rok wngkha. Sima kwrwi kha. Kasuma sum se. Sima kwrwi kha. Binas. Kaijago. Poster tamo khaya tongkha. Ha? Mai bo koijano nok swbai jakha nai di chwng. Bisa to yakarwi para sude ma kharba kya. Kunu khoksa masa pho chwng dabi maya. Nok swbai jakha. Khe Kheto digi se bangsa bari digi se kharwi ma tongmani chwng aphuru. Bwswk kosto khai ma tongkha. Tai ko takhe nok brum brum se kakai tongkha hwnkha khe. Kheto o tak brum brum kholoi tai phekhe nok se kori phekhe kao. 20-30 poribar ni kom kwrwi tabuk wng moide o nok lu tongmani, nok bera swkangmani, rabar swbaimani. Mai bwswk bangkha tabuk nokni mai. Hwnkhe borok rabar chara bagmani kaiwi nai tamo lab tong. Sob bagpan. Borok rwma simi bai wngya chwngbo aro dukhu bui tongna bwle. Chara kulok ya hwnkha hwnkhe. Hwnkhe chwng tamo khwlai thangnai hwno borok. Borok khoblan beton chai tongo. Khoroksani rabar bagan koikhano swbaijakha? Rabar bagan 400 buphang, 500 buphang, amtwi khema. Hwnkhe 25-30 poribar ni mane khoti. Taklai o bisingo no. Taklai simi si. Agi hwnkhe to sukuna se kok kwrwi. Sema kaimani ani. Mayung le sal brum brum hapai nong kami. Tini bai ta boro beng song lagi yang saka dige hoi hoi dige. Ang nok saka dige. Tak salo se beng lai tong lai kho. Je khainai rok ba, bwswk kosto khe bolong guri roi si dai phai bai si dai waisa se o kotor no. Chwng bomtwi kosto khe tong tong. Borok khe tabuk nokno cycle wng thango miking khai, current rok ta sung di hinwi. Mayung no khoti khai khe norok thani dai omo hai sao ha. Susto khe tong di norok bolong holong no ta hap di. Amtwi khe se rwi kwlang phai phai elo. Hwnkhe chwng borokni mayung le a bolongo simi da tong ba chwng bolongo thangya phan se. Nogo se hapaio borok. Hwnkhe jaga jaga rok ang sanai, ule tak ang thakla buphani nogo no thang nai di bo, nogo boya tola go, khali rung chamani bono nwng tak bai kai thang nai phai mago, photo bui twi phai mago. Iko chin bo, miya, o swkang se thalik buphang bo tang gwnang, nokni, nok kunao, iko nok kunao. Hai khe hai bai si da choro choro. A dino ma ma thula si. Charwi no ma rok kotor. Nok bai si kwpha da ari phai si rok chai tong phai di hwnkha. Nokla twi si habwi, nokla o si habwi. Phaiphuru dogo srap se ma solai se nokla o se phaio hwnkhe kachigwi. Mayung bai borok butharjagwi dabi kwrwi hwnkha khe borokni mayung butharwi bo dabi tongya. Buini nogo phai butharjagwi bo borok nabo dabi khlai mangla o forest department rok. Hai ta bongni area o thangwi chwng butharjakma se borok chwng dabi kwrwi hwno. Hwnkhe ani para bisingo habwi current bai simi butharjak khe bongni bo dabi kwrwi. Mai thumai mai telangjak tongno chwngbo chanani bosor soya ta tang narwkmano chwngbo chana nangnai ble. Chwngkhe kosto wngya diba? Tomungno forest department rok norokni thani o jodi se safety kwrwi hwnkhe norok bwskango tamo yapri selainai? Chwng nang kha, nang kha hwnkhe thangnai je jaga phano. Pal bachanai. Bacha, ma bacha lainai ta, ma thang lainai chwng. Tamo, mukhyamantri naro thangnai, forest office o thangnai ta hwno. Chwngbo jala tongmaya ble, chwng jala khe tongmaya ble, sapung sapung tang di twi di, horo khe bo ma thuya tong di. Surakha khlai tongthung. Tai kaisa kok oro sumung noni oro to Tribal Welfare Minister 29 Krishnapur o tabuk bo montri Tiprasa hamkrai montri tongo, bole phai kun nongno na naiphaikha. Boroni montri, boroni suntri, oro phaiya, ma bo malai phaiya, chwng nukbo nukya, sibo siniya. Je chini phan bai se chwng tonglaijak, boni bo, boni bo, boni bo khe. Ang bolong montri sini, bo sama bai se chwng sininani bono. Chini para ni khomta bai se chwng tonglaijak, tabo. Masa hong ko mang kholai ko do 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 bai lai. O nogo tabuk mayung hwnkha karon dol dol thanglai jao. O mang kholai thanglai. O tai sapur, o tai kaisa naro mayung hwnkha karon dol dol thanglai ma ma tonglai. Chini para ni khomta bai se chwng. Aroni oko montri Bikas Debbarma chini para o phaiwi chwngno hore, kobui boto bolong bo montri, twma montri bo chwng abole sile sichokya. Hwnkhe bo forest department bo malai akolaiwi chwngno tam sapai. Salsa swkang phainani wngthung chini oro. O phai nai thang pai thung. Akon ma phai nai thang pai thung ta bo. Chini abo aswk no tong. Noni kamini bung tamo? Wathiling para. Wathiling para. Bo forest department under kalai? Chwng ba Koilanpur forest department si ble. Norok ta para luku bachawi, mai khe norok forest department koinani khe na? Forest department o chwng abo. Agi rogo norok forest department samani tong? Iko borok mayung beng phuru waisa, waisa abo onek bosor swkang phaiwi sale sajak. Borok aboni pore khe tabuk mayung phai hwnwi khobor man phano phaiya borok. Kun phan phap phaiya na bo nai phaiya tabuk. Phagi beng phasi. Para o musuk be oko mayung beng nai tongo hwnwi borok tai phaiya. Hingke nini sinimung kisa sase. Ha? Nini sinimung? Ani da? Ani bumung ma sana. Ani bumung Sakuntala Debbarma. Yang kha? Sorobala Jamatia. Nong kha? Sonda Debbarma. Ani bumung khe Suchitra Jamatia.